avant de venir, pour éviter toute forme de bavure et de bévue, j'ai même demandé à Dieu qui t'étais. Il m'a dit, connais pas, jamais vu. Je recommence, j'affronte Jazzy Bass. Vous foutez de ma gueule, son coup c'est la cool connexion. Qu'est-ce que tu viens foutre à un battle? T'es un foutu kamikaze ou quoi? C'est quoi ton but? T'as pas les couilles de te suicider, tu préfères que je t'exécute? Petit Libanais de merde, faire un peu ta brousse d'égout. T'es comme la putain de bouffe de ton bled, tu pues et t'as pas de goût. T'as pas participé au Rap Contenders première édition. Je suis passé par la draft, pas toi. Alors juste une question, qu'est-ce qui justifie ta présence ici à part un putain de piston? T'as sucé Donias ou Stunner, sale tricheur de merde? En passant par les coulisses, t'es terrible, pour ça je pouvais pas perdre. Et c'est pourquoi même, ta tête sera offerte aux petits frères de la draft, car ils auraient pu faire le taf, mais tu les as privés de leur place. Des frissons et des spasmes, je connais pas tes fantasmes, mais sache comment maman de l'orgasme t'a crié « Maman !» Bon, j'avais promis de pas parler d'elle, pardon, je sais que vous vous parlez plus, depuis que t'as appris qu'elle t'a accouché par le cul. Mon parcours est respectable, propre et sans bavure. Chaque millimètre est mérité et a hérité de ma signature. Dans la vie comme sur papier, c'est net sans rature. Et puis merde, le chemin que j'ai fait à pied, tu l'as même pas fait en voiture. À force de jouer les starlettes, c'est plus un cul ou un donut qu'il a, c'est une Stargate. Je viens de crever, je vais juste me faire du mal, moi. Je veux perdre, comme ça je reviens, j'ai la table. Je veux perdre, comme ça je reviens, j'ai la table. J'encule à sec son rap de geek et je te renvoie vite à la fac. Mais qu'à mes yeux t'es qu'un puceau, un petit morceau de barbac. Si toi t'es MC, moi je suis pas un polac. Seigneur, prends-le et rends-nous tout pas. Va les masques, enculé. Après ce battle, tu te feras discret. Je serai le masculin sacré et toi, les masculins secrets. Mais t'inquiète, je porterai. Après t'avoir castré à vif, ta paire de couilles en boucle d'oreille et ta bite en pendentif. Bref. Là, tu louches, t'es boursouflé. Dès que tu bouges, t'es essoufflé. T'as les joues rouges, les yeux enflés. T'en as pas marre de te faire bifler. Cardinal, sois réaliste. Pour débusquer l'animal, il faut se risquer hors piste et tu n'as rien d'un marginal. Je me souviens. Mais comme j'ai la mémoire courte, bah j'ai déjà oublié, du coup j'en ai rien à foutre. Barman, tu rajouteras l'incident diplomatique à mon ardoise. Parce que je me torche le cul avec l'amitié franco-québécoise. Mais sympathique, parce que tu ressembles à ma bite. C'est trop peu pour retenir ce démon que j'abrite. Rends-toi ça dans le petit boulot, j'ai pas peur du sale boulot. Tu crois que t'as pris de la bouteille? Je te tape cul sec au goulot. Et je te gifle pour ton culot. Rentre chez toi, reviens dans 5000 pages et 15 kilos. Quitte à partir en guérilla, autant semer l'anarchie. Je prends tout le Québec, qu'est-ce qu'il y a, avec la même barre d'énergie. Ce vieux pédé était un surfeur de l'extrême. De vagues de sperme en avalanche, c'est sa gorge qui a inspiré l'idée du tunnel sous la Manche. Ignores-tu que je veux te briser, Madou? Tout comme j'aurais brisé la plume de n'importe lequel d'entre vous. T'as pas compris que je vous prenais tous? T'es vraiment plus con que ces mange-merdes. La différence entre nous, c'est que j'ai su rester intègre. J'ai viré millésime là où t'as tourné au vinaigre. Tu finiras à l'usine à chanter le blues comme un vieux nègre. Sois réaliste ce soir, t'as autant de chances de réussir à dépecer cette peau que j'en ai de trouver une fille dans la salle qui acceptera de dépuceler skin peau. Que ce soit bien clair, hein. J'en ai rien à foutre du hip-hop. Moi, je suis le plombier polonais, je suis venu déboucher une chiotte. Un modèle classique, au sens banal du terme. Et la panne l'est encore plus. Un dérèglement interne a causé une inversion entre sa bouche et son anus.
tout est bouché là, c'est normal. Ces faces de merde et sa voix anale. Moi, je peux te réparer ça, mais je te cache pas que ça va faire mal. Pour info, je suis carré sans équerre, équipé Polak et d'équerre. Vous avez qu'à dire que je suis raciste, mais j'en peux plus du rap de guerre. Là, il faut que je te doive de spi, désolé si ça fait mal. Mais la chatte de ton inspi, faute de sécrétion vaginale, est aussi sèche que les caisses de l'éducation nationale. Tu refaçonnes la merde des autres, y'a que comme ça que tu fonctionnes. Tu ne crées pas, tu contrefais, alors crois pas que ça m'impressionne. Moi, pour me mettre la pression perso, j'ai besoin de personne. Et sûrement pas du mélange raté entre l'unique et Groussom. Car il vise le Saint Graal, mais tu repartiras les mains vides qu'après un striptease intégral. Et encore, c'est pas une mise à nu, mais une mise à mort. Sale fils de pute, c'est pas une insulte, c'est une métaphore. Et je suis venu te prescrire une cure de suppositoire. Dès demain, pendant un mois, un doigt dans le cul, matin et soir. Assurer tout risque, option rapatriement d'urgence. C'est pédé, ton payer l'avion, je vais te payer l'ambulance. Tête de chatte, va à la vie, t'as déjà puni. Quand ta femme te roule une pelle, ça ressemble à un cuni. Bogut, j'ai pas fini. Ta salive sans la mouille, ton nez ressemble à un clito. Quand tu vas chez le dentiste, il te renvoie chez le gynéco. J'suis obligé. Car là, ton haleine troue la couche d'ozone. Elle fait faner fleurs et pelouses. Gros t'as les chicots tellement jaunes que ma pisse en les jalouse. Appelle ça une mise en bouche. Et vous poussez-vous, j'ai besoin d'espace. Là je vais taper sur tout ce qui bouge et tout ce qui se trouve dans la place. Alors que le ciel me pardonne. Mais je me branle pas sur les photos de Marine Le Pen, mais sur celles de vos darons. Sauf la tienne. T'inquiète, mais c'est pas pour la jouer fine. Je suis peut-être baisé dans ma tête, mais toujours pas zoophile. T'as pas de cran, si t'étais pas la maîtresse de Denis S, tu serais même pas dans l'arène. Tu serais derrière ton écran à écrire des coms pleins de haine. Entre deux lettres brancs, évidemment, excité par la crainte de celle brillée par sa maman. Je défie les lois de la gravité, c'est même plus de la poésie. Je t'ai monté en l'air sans te toucher, c'est de la télékinésie. Je sais que ta vie a un goût de merde. Tu rentres devant ton trompas et tu te branles dans les toilettes sur les stagiaires de la compta. Là t'inquiète, je vais pas te sacrifier, mais scarifier sur ton front un W ensanglanté que tout se rappelle ton affront. Un glorious barbare. Et je suis pas qu'un personnage, je suis une bête, t'es une danseuse, c'est un cabaret sauvage. Hey, savez-vous ce que fait Kaiden quand son inspiration capote? Bah comme toute pute qui se respecte, il fait appel à ses potes. Mais comment oses-tu m'affronter au vu de nos antécédents? Moi qui t'ai lâché des vannes pour tous tes battles précédents. Alors pour te rappeler que l'élève n'est pas prêt de dépasser le maître, bah je suis revenu te pifler en jouant à déchiffrer des lettres. Sale fils de plume. T'es tout ce que je déteste. Tout comme ton rap, tu stigmatises toute la bêtise de la jeunesse. Et tu préserves les apparences, bien sûr, car tu n'as aucune profondeur. T'aurais mieux fait de t'inspirer de la gorge de ta sœur. Car comme les autres, tu viens buzzer et te prouver que t'as des couilles. Moi, c'est pour te dépecer, pour baiser sur ta dépouille. Et non, je crains pas les conséquences de ce battle, car je sais qu'en France, quand un blanc bute un noir, bah c'est de la légitime défense. Toi, Fébelec, tu vas rater tes études. T'écris comme tu fumes, c'est qu'une mauvaise habitude. Merde, Romain, qui t'a fumé, fume de la beuh ou du bon shit. Hein, gamin? Car ce que tu croyais être une voix virile, on appelle ça une bronchite. Je suis pas les bonhommes. Tes phéromones en peste la schneck. Et je sais que tu rends pas les coups, vu que t'as autant de couilles que de pecs. Aux expatriants, ils pensent pouvoir renier ses échecs. Mais t'as raté ta vie en France, tu la rateras au Québec. Oh, t'es sale. T'as
si c'est plus de bip que Carla Bruni, Rachida Dati et tous ces MC réunis. Là, je dois parler profondeur. Là, je dois parler de sucette. Là, je dois parler de ta sœur. Car c'est le jeu, ma pauvre Lucette. Et moi, j'aime trop les sucres d'orge de ta salope de frangine. Je lui défonce tellement la gorge qu'elle croit que je suis une angine. Gaïden, je vais pas te faire de pipeau. J'attendais ton retour autant que celui de Srinpo. Finance. Tu picoles et tu fumes toute l'oseille de ta besogne. Résultat, c'est la dèche, on se croirait en Pologne. C'est vous, le temps. Amour, amour. Amour. Santé. Je suis peut-être la peste sur la piste, mais voilà, je suis un mec piste. Et pour vous prouver que je suis altruiste, après le battle, j'emmène sa mère dans un club échangiste. T'es physiologique, mec. Ton encre manque de testostérone. N'espère pas compenser ça par ton excès de cholestérol. Alors, c'est peut-être qu'une impression, mais en ce moment, je me dis souvent que Freddy Grousson, c'était crissement mieux avant. Vas-y, essuie-toi à la bouche, là, tu me fais penser à sa sœur. Tu peux pas être mon successeur, négro, t'es trop un grossisseur. Gimmick, approche, technique, t'as tout pompé, tu fais pas le taf. T'as tellement une gorge profonde qu'au bled, il t'appelle la girafe. J'aurais jamais dû me baiser, j'avoue, c'est de ma faute. J'aurais dû faire comme ta meuf, penser à quelqu'un d'autre. C'est triste, mais l'histoire l'enseigne. Et même si le ciel enseigne, tu crois en moi ou tu crèves, je suis le christianisme à l'ancienne. Le tigre, le serpent, l'ours, j'avais l'embarras du choix pour te stopper dans ta course. Alors comme on dit chez toi, calotte sur ta bouche. J'esquive tes faces sans bouger, comme genre je bouche les babouches. Quand tu lâches une bonne vanne, bah je me demande si c'est la tienne. Gaïden, plus je te regarde, plus je comprends les lesbiennes. Oui, ta plume est corrompue, la pauvre est impure et passive. Là, t'as moins de barbe aux lèvres que de jus sur les gencives. Mais sur les réseaux, tu partouses avec des ados de partout. T'as les dents blanches car tu te les brosses qu'avec du foutre de petits babtous. Pas de plaindre au New Morning, t'as eu ce que tu mérites, pétasse. Fallait pas revenir sur le ring avec le string qui dépasse. Oh oui, c'est cool, la couleur est bien assortie. Mais vu la taille de ton boule, fallait opter pour un shorty. Bien sûr que t'es dépassé, puisque t'es pas à ta place. Et je vais pas me laisser remplacer par le premier connard qui passe. Bref, ta présence m'embarrasse, autant que ta voix m'agace. Car t'as la même voix que ma tante, et que ma tante, c'est une connasse. T'es qu'une putain de banane qui a même pas pris le temps de mûrir. Pauvre fruit de ton époque, il m'a suffi de te cueillir. Mais t'es amer et insipide, bref ton goût est dégueulasse. Car comme la bouffe de ton blé, t'es juste riche en matière grasse. D'ailleurs, t'as un flot de poucave et une gueule d'indic. Si t'avais pas raté ton bac, bah tu t'affraîchis les flics. Je veux ma chance pour le titre. Mais de quelle chance tu parles? Tu t'es tiré une balle dans le pied sur la ligne même de départ. 3 ans que t'en rêves, 3 mois que tu te prépares. Gros, j'ai pris 3 jours pour te prouver qu'un océan nous sépare. Que leurs esprits aient pitié de ta pauvre âme en perdition. Tes convictions manquent de fermeté, tout comme tes érections. T'as peut-être l'habit à Rocco, mais elle ne bande qu'à demi-molle. T'es pas une poutre de Bamako, t'es un bout d'un noir créole. Dream. Ah, enculé ton grand-père cul-de-jatte et déterrer ta grand-mère pour lui bouffer la chatte. Alors autant le dire direct qu'on n'est pas à y revenir. Ce que t'as écrit contre Jazzy Bass, ça m'a donné envie de vomir. Et putain que c'est dommage car j'aimais bien ton personnage. Mais confronter quelqu'un au stress, il vous révèle son vrai visage. Petit récapitulatif, t'es agressif, réactif, timide, très bien Jazzy Bass, mais tu n'as rien d'incréatif. T'as pas de pif, t'as pas de griffe, tu fais rien de neuf à part du bluff. Si tu fais un track avec la manif, je dis qu'il s'appelle 69.
Et c'est pour ça que je me méfie de vous tous depuis le début. Oui, je sais que les balles trinquent dans ton genre qui se confient à des inconnus. T'as la langue bien trop pendue, mais c'est héréditaire, je pense, car ton rap est comme ta mère, il n'a ni pudeur ni décence. Tu te plains, tu chiales, tu couines et tu suintes. Quand j'écoute tes sons, du pus sort de mes enceintes. Quand Philly m'a proposé de m'héberger dans tes narines, j'ai refusé car je voulais pas être roulé dans la farine. Il m'a suggéré ton cul. Je voulais pas faire d'histoire, mais j'avais peur d'être à l'étroit entre Donnie et Crackstar. T'es en yinche, t'es en yinche et c'est logique, vu l'état de ta niche. C'est pas demain la veille qu'on y verra entrer une biche. Je vous jure, c'est un taudis. Chez lui, y a tellement de maladies que la dernière meuf qui la ken est morte avant d'avoir joui. Vos plumes sont loin d'être assez futées pour défier celles de Gandalf. La mienne est tellement affûtée que même mes virgules vous balafrent. Alors je vous préviens, je suis sympa. Un pas de plus, c'est le trépas. Mais vous ne passerez pas. J'ai rien d'un illuminé, je suis qu'un putain d'illusionniste. Gaiden, je suis intouchable comme Omar Sy et les sionistes. Pour te rappeler, mon ami, que tu n'as rien d'un kamikaze et qu'il y a autant de couilles dans ton rap que dans le slip du Jazzy Baz. Là, je dois parler de ta cousine, mais me demande pas laquelle. Moi, je la connais pas, mais je connais un mec qui la ken. Et grâce à elle, Bouffon, il a touché le pactole. Il l'a enculé tellement profond qu'il a trouvé du pétrole. Car niveau virilité, t'es carrément ridicule. Toutes mes copines sont formelles, ton sexapile est quasi nul. J'en déduis que ton activité sexuelle s'articule entre ton poignet, ton coude et ta clavicule. Grosse tu grinces comme une pétasse qui a besoin d'être lubrifiée. Eh, si je lui crache dans la bouche, est-ce que je suis disqualifié? Asti, où est passé ton sens de la débrouille? Et me dis pas que tu l'as perdu en même temps que ta paire de couilles, petit. Non, je choque pas, je déraille. Fais ça pour la Pologne. Ça m'a toujours chamboulé d'assister à des funérailles. On peut quand même avouer que c'est pas le top du glamour. Gros, ta plume est au hip-hop, ce que le porno est à l'amour. Et qu'est-ce que j'y peux si à ce jour tu m'as toujours pas convaincu? Ouais, tu pousses, mais le rap c'est pas la muscu. Fallait taf et le cardio, car moi j'écris avec le cœur. Un peu de poésie, sodomie, marteau-piqueur. Alors quand tu dis que tu t'endors sur du bon son sous White Widow, moi je parie qu'il y a un porno et une branlette avant le dodo. Et t'as oublié de briller, mais t'inquiète, je suis un miroir. Je vais réfléchir ma lumière et te rafraîchir la mémoire. T'as des coups vers les RC en moule bite en mangeant des chips. Mais moi j'y étais, je t'invite, flashback à l'éclipse. Wojtek! Wojtek!